Masa lalumu bukanlah sebuah masalah untuk dipermasalahkan. Setiap hati memiliki masa lalu, meski tak semuanya mampu terselesaikan. Aku tak akan memintamu untuk melupakan. Aku hanya memintamu untuk menghargai perasaanku yang saat ini singgah di hatimu. Kamu tak akan pernah mencintai orang lain dengan hatimu yang masih terperangkap dengan masa lalu. Ingatlah, dia hanya seperlunya saja, bukan setiap waktu. Ingatlah, dia hanya sebutuhnya saja, sebab aku ingin dicintai seutuhnya. Kamu berhak untuk menginginkannya, tapi jangan menjadikan aku sebuah alat untuk membuat hatimu sembuh tanpa kamu belajar untuk mencintaiku dengan utuh. Kamu membutuhkanku untuk ada di hidupmu, sedangkan hatimu terlalu sulit untuk beralih. Aku yang berada di dekatmu, seringkali aku menyadari kamu mengharapkan orang yang berbeda. Orang yang kamu inginkan saat ini ada di dekatmu adalah seseorang di masa lalumu, bukan aku. Jelas memang bukan aku. Entah bagaimana caramu berpikir, aku sulit untuk mengerti. Perasaan memang bukan sesuatu yang bisa dihindari dengan mudah. Terlebih, kamu pernah bersama dan mencintainya dengan waktu yang lama. Kamu harus mengerti, seandainya dia bisa bahagia tanpamu, kamu pun seharusnya menghargai perasaan sendiri untuk tidak memilih hancur oleh masa lalu yang bahkan tak peduli tentang perasaanmu saat ini. Kamu berharga bagiku. Aku ingin menjadi orang yang berharga bagimu. Jika kamu perlu waktu, aku setia untuk menunggu. Aku ingin berusaha membuatmu tersadar bahwa masa lalu bukanlah untuk dijadikan sebuah alasan untukmu menemukan bahagia. Masa lalu adalah hal yang seharusnya dijadikan sebuah pelajaran untuk mencintai seseorang setelahnya dengan cara yang lebih baik, bukan membuatmu semakin jatuh, semakin hancur. Relakan dia untuk membuatmu bahagia. Terima aku dengan utuh sebagai penggantinya. Akan kubuat kau bahagia. Percayalah, menyakitimu adalah hal yang mustahil akan terjadi. Belajarlah berjalan lagi. Genggam tanganku untuk membuatmu tak lagi takut untuk terjatuh. Genggam tanganku untuk membuat langkahmu tetap berjalan seimbang. Lalu peluk aku jika sesekali kau merasa kelelahan. Aku belajar untuk selalu sabar mencintaimu. Meski saat ini, aku sadar tak ada aku dalam semogamu. Akan kubuat kamu untuk mengerti bahwa masa lalu tetaplah masa lalu. Dia pernah ada hanya untuk dihargai, bukan membuatmu rela jatuh berkali-kali. Dalam bahagia yang baik, aku menempatkanmu di urutan yang pertama. Bersamamu, aku merasa seberuntung ini menjadi seseorang. Oleh karena aku dicintai dengan baik. Kekhawatiran yang dijaga dan tidak pernah dibiarkan sampai merasa sedang berjuang sendirian. Denganmu, kebahagiaan-kebahagiaanku seperti lahir dengan begitu mudah dan sederhana. Bahagia yang tanpa mensyaratkan apapun,
Selain hanya tersenyum dan tertawa saat kamu mengajakku menertawakan hal-hal manis yang sederhana. Tak pernah aku merasa pulang saat mencintai seseorang, seperti yang kepadamu sekarang. Sebelum menemukanmu, aku hampir tidak percaya bahwa cinta adalah tentang rasa pulang. Tapi semuanya berubah. Sejak kamu ada, aku mengerti definisi rumah. Selain tentang keluarga, peluk ibu dan ayah. Kusembah waktu saat bersamamu dalam perasaan sungguh-sungguh. Sebab di atas keraguanku menemukan cinta yang baik itu masih ada. Tiba-tiba hadirmu menghapus segalanya. Aku ingat bagaimana perjalananku menujumu. Sesuatu yang harus susah payah aku menukarnya dengan menunggu. Jatuh cinta pada hati yang salah, serta rela merawat luka sendiri saja hingga sembuh. Kemudian, aku merasa siap untuk kembali jatuh cinta dan menerima cinta. Jika boleh kukatakan dengan sejujur-jujurnya, baru kepadamu aku merasa aman dan tenang. Perasaan yang tidak pernah sampai membuatku merasa takut atas kehilangan. Kamu begitu baik menjagaku dari kekhawatiran serta cemas yang berlebihan. Semua yang kamu berikan ada dalam batas cukup. Aku tidak mencari pasangan yang sempurna. Aku hanya ingin menemukan seseorang yang bisa dengan mudah mengajakku tertawa, meski hanya sedang membicarakan hal-hal kecil yang sederhana. Bagiku, pendamping yang baik selain harus jujur dan setia, ia juga bisa menjadi teman bercerita. Percayalah bahwa memiliki pasangan yang bisa menjadi teman bercerita dan teman bertukar pikiran adalah seperti sebuah keharusan. Karena cinta bisa terjaga dalam percakapan-percakapan manis yang sederhana. Bukankah mereka yang memeluk cinta hingga berhasil sampai menua bersama, kuncinya hanya berbagi cerita? Entah menukarnya pada setiap pagi, siang, menunggu senja, atau sebelum mereka memejamkan mata. Maka sejak memahami bahwa menemukan pasangan hidup adalah seperti menemukan teman bercerita serta pendengar yang setia, aku mulai mengemas cinta dalam artian yang tidak rumit. Sampai akhirnya aku menemukan kamu, seseorang yang aku percaya. Tuhan mengirimmu bukan hanya sebagai seseorang pendamping, tapi juga pendengar serta teman bercerita yang setia. Barangkali memang benar konsep jodoh yang dikatakan orang-orang tentang mereka yang menemukan pasangan jiwanya adalah mereka yang percaya bahwa jodoh seperti cermin yang sama, hanya tumbuh dalam tubuh yang berbeda. Aku mampu menatapmu dari jarak jauh, mencoba mencari sosok kau, bahkan dalam kerumunan paling ramai sekalipun. Tak pernah aku luput memerhatikanmu, dan kau memang tak boleh tahu. Aku mampu mencari tahu segala hal yang kau sukai dan tidak kau sukai, termasuk lagu kesukaanmu, buku-buku kesukaanmu, tempat-tempat yang suka kau kunjungi sendirian ataupun bersama teman-temanmu.
juga tipe lawan jenis yang mungkin dapat menarik perhatianmu dan memiliki kesempatan besar memiliki hatimu. Segala hal kulakukan agar dapat terhubung dan dekat denganmu. Namun aku tak punya satu hal. Aku tak pernah punya keberanian mendekatimu, menunjukkan diriku padamu, apalagi menyatakan semua rasa ini padamu. Rasa takutku begitu besar bahwa ketika kau nanti tahu dan kau tak suka padaku, kau akan pergi dan aku akan berada jauh darimu. Tak bisa lagi melihat senyummu adalah salah satu ketakutan terbesarku. Maka aku biarkan saja semuanya begini. Setiap hari akan kulakukan lagi semua hal yang membuatku merasa dekat denganmu. Meski sosokku tak bisa kau lihat, meski bagimu aku mungkin hanya sekedar bayang-bayang yang selalu berada di belakangmu. Beberapa di antara kita pasti pernah mengalami hal-hal lucu, seperti menyakiti diri sendiri demi memperbaiki hidup orang lain. Mengorbankan waktu untuk selalu ada mendengarkan segala keluh kesahnya. Menyampingkan segala urusan agar bisa hadir secepat yang kita bisa untuknya. Membantu apapun tak peduli setelah itu tidak dibutuhkan lagi. Menghibur sehebat yang kita bisa, padahal diri sendiri butuh dihibur. Berusaha selalu ada, hingga kerap tak menghiraukan segala nasihat baik dari teman-teman baik sendiri. Memberi setulus hati, meski tak kunjung ditetapkan. Di keadaan yang seperti itu, aku pun pernah mengorbankan seluruhku demi memperbaikinya. Meski arahnya bukan menujuku, dan yang kulihat hanyalah punggung yang meninggalkanku. Seakan pengorbananku baginya tidak ada. Seakan dia tidak melihatku sama sekali. Dan bodohnya, aku terus ada untuknya. Terus memperbaikinya walau tanpa aku sadari. Perlahan, aku mati. Seperti nyala lilin. Menghangatkan dengan cara mengorbankan diri sendiri. Satu punggung itu, punggung yang paling kucinta. Hingga ditinggalkannya pun kerap membuatku merasa sulit untuk membencinya. Begitulah cinta, membungkam logika, mematikan akal sehat. Tidak pernah kurasakan sejauh ini berjarak denganmu. Semakin hari, tembok yang kau bangun semakin kuat dan tinggi. Sedang di sini, aku hanya diizinkan untuk menebak apapun yang tersembunyi.
Kamu tahu bukan, bahwa aku sama sepertimu, manusia biasa. Tuhan tidak memberiku keistimewaan untuk bisa membaca pikiran orang. Tapi tak apa, aku akan tetap menerima jika pada akhirnya bukan aku seseorang yang kamu persilahkan masuk ke kehidupanmu, mengenalmu lebih dekat. Teruntuk kamu, seseorang yang dicintai begitu baik olehku. Mungkin tulisan ini tidak terbaca olehmu, karena sebanyak apapun waktu sibukmu, aku tahu tidak tersisa sedikit pun bagimu untuk aku. Tak apa, aku menulis ini hanya ingin membuat hatiku sedikit lega. Aku sudah tidak bisa menyimpannya di kepala, maka aku akan menuliskannya bersama kata-kata. Jika suatu hari nanti kau melihatku mulai melangkah mundur menjauhimu, bahkan berjalan membelakangi langkahmu, ketahuilah bahwa aku pernah begitu sabar menunggumu di depan pintu, berharap kamu mempersilahkan aku masuk dan duduk. Tapi penantian baikku tidak pernah ternilai baik di matamu. Bagimu, tidak pernah ada aku. Aku tidak ingin marah kepadamu. Aku juga tidak akan menyalahkanmu. Setiap orang berhak memilih siapa saja yang boleh dipersilahkan masuk ke dalam hidupnya, termasuk juga kamu. Aku senang menunggumu. Jika waktu mengizinkan, mungkin bisa selamanya aku menantimu. Tapi tidak demikian. Ketidakmampuanku menunggu memiliki batas waktu. Kepadaku, waktu berbisik bahwa kesabaran manusia dalam menunggu sesuatu bisa memiliki batas waktu. Maka sebelum aku benar-benar pergi menjauhimu, terimalah permohonan maafku. Aku tidak bisa larut terlalu lama dalam penantian panjang yang tanpa kepastian. Aku harus mengaku bahwa ternyata bukan aku yang memenangkan hatimu. Bahwa ternyata aku telah gagal menjadi seseorang yang pantas untuk dicintaimu. Bahwa ternyata aku harus bersedia menerima kekalahanku atasmu. Tapi yang lebih menyakitkan adalah bahwa ternyata aku harus jadi rela untuk mengikhlaskanmu berbahagia bersama seseorang yang bukan aku. Kelak, sepanjang hidup, aku akan terus berdoa untuk kebahagiaanmu, tanpa sedikit pun mengutuk masa lalu. Tapi satu hal yang harus kamu ketahui, bahwa aku pernah percaya bahwa malaikat menjaga cintaku yang untukmu. Sampai akhirnya, aku tiba pada takdir yang memintaku untuk menjauhimu.